Хӑш-пӗр районта пурӑнакансем халӑхран пуҫтаракан сӗт хакӗ чакнине пӗлтереҫҫӗ. Чӗр тавар хакне мӗн витӗм кӳрет тата вӑл малашне мӗнле улшӑнӗ? Ҫак ыйтӑва сӗт суса илекенсем, ӑна пуҫтаракансем тата тирпейлекенсем сӳтсе яврӗҫ. Сӗт хакне республикӑри лару-тӑру ҫеҫ мар, тӗнчери пулӑмсем те витӗм кӳреҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫынсем сӗт юр-варне ытларах ҫиме пуҫланӑ. Эппин, ун хакӗ ҫитес вӑхӑтра палӑрмаллах чакмалла мар. Кашни ҫын вӑтамран ҫулталӑкне 240 килограмм турӑх, тӑпӑрч е йогурт ҫиет. Сӗт сӑвакансем ҫулсерен ҫулла ун хакӗ чакнине палӑртаҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта, калӑпӑр, вӑл 60% йӳнелнӗ пулсан, пӗлтӗр 20% ҫеҫ. Сӗт хакӗсем паян ҫак ял хуҫалӑх организацийӗсем валли 23 тенкӗ ытларах. А вӑл ҫак хуҫалӑхсем завод тӑваҫҫӗ, вӗсене белокпа жира шутласа параҫҫӗ, вӗсем вара пулаҫҫӗ 25 30 тенкӗ патнелле. Ялти халӑхсем илекен сӗт вӑл паян 16-мӗш апреле пӑхсан вӑл 19 тенкӗ те 10 пус. Вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ытларах. Ял халӑхӗнчен пуҫтаракан сӗт йӳнерех пулнин сӑлтавӗ паллӑ. Сӗт пуҫтаракан тӑкакӗсем хушӑнаҫҫӗ. Транспорт кирлӗ, сӗт пуҫтаракана, укҫа шутласа паракана тӳлемелле, ветеринари хучӗсене тумалла. Паян республикӑра 200 ытла сӗт пуҫтаракан пӗрлешӳ ӗҫлет. Вӗсенчен тӑваттӑмӗш пайӗ ӑна ытти региона илсе тухать. Сӗте ытларах хамӑр регионта тирпейлемелле. Ун чухне ун пахалӑхне те, хакне те витӗм кӳме ансатрах пулӗ, палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсене лару-тӑрӑва пӗрмай сӑнаса тӑма тата хак улшӑнсан ҫийӗнчех витӗм кӳме ыйтрӗ. Сӗте кам пуҫтарнине тата ӑҫта панине пӗлсе тӑмалла. Ҫакӑ выльӑх шутне те, халӑхӑн тупӑшне те упраса хӑварма пулӑшӗ. Сӑмах май, паян килти 36 пине яхӑн хушма хуҫалӑхра 50 пин ытла ӗне усраҫҫӗ. Ҫулталӑкра выльӑх шучӗ 400 ытла чакнӑ. Ытти ҫулсенче вӑтамран 3% чакса пынӑ пулсан кӑҫал 1% ҫеҫ. Хушма хуҫалӑх тытакансене ҫулла патшалӑхран пулӑшу кӳнин витӗмӗ ку. Аса илтеретпӗр, килти хушма хуҫалӑхра сӑвӑнакан ӗне тытакансем пӗр ӗне пуҫне 2300, икӗ ӗне тытакансем 3300, виҫӗ е ытларах пулсан 4300 тенкӗ илнӗ. Кӑҫал ҫак пулӑшӑва упраса хӑварма йышӑннӑ. Вӑл 100 тенкӗ ытларах пулӗ.